kwenzela uba sivane ingathi right ngoku. Softy, ungaphinde uzibulisele kumphulaphuli. Ndiyabulisa kubaphulaphuli, ndiyabulisa nakubantu abamameleyo. Igama lam ndinguSofty, ndisuka eCraddock, ndibhizi nomculo, ndingu-DJ, ndiyadijeya nalapha kweli cala. Bhuti wam, kuwe kunjani? Alright, Nkosi kakhulu ke, siyavuyingola nawe mntakwethu. Masiqala apha emagameni. Amagama wamanyani owaye wanikwa ekhaya athini, and then uzophuma njani negama likaSofty the Rockstar? Okay bhuti wam, igama lam ngu-Iviwe Ifani, ndingowakaklasi. Igama lam eli lithi Softy lisuka ku-soft dance, ndandisenza umculo kudala. So ke ngoku elaa gama lisuka phaa, ndalithatha ke mna ke ndalishunqulela ndathi Softy since lilide and ke ngoku andisenzi nomculo. Okay, ungene njani kule industry yoDJya? Uyibone kubani yonke le nto le? Bhuti wam, ndiqale uDJya 2016. Uyibona kwam ndiyibone kwamajita lapha eKasi. In fact ndiyibone ku-DJ Road, nguye wanipha mandithi one-inspire uba nam mandidijeye. Ndiqale ngoko ke uDJya kuba nangoku ndisadijeye. Ibe njani ihambo yakho usukela ekuqaleni kwiintsuku zokuqala ungakabikho perfect, izigxeko nee-comments ezenziwa ngabantu, waxhathisa njani kwade kwangoku? Bhuti wam, bekungekho mnandi ngoku bendiqala cause bekukho izigxeko nabantu bekhomenta, abanye besithi hayi yonke le nto ayenzelwanga mna mandiyiyeke, kodwa ndaqhubekeka ndade nda-improva. Nabantu bandixelela noko ngoku ndiya-improva, noko yonke into yam ihamba kakuhle, ndiyazifumana ii-gigs apho nalapho. Alright, so ungu-DJ ngoku owaziwayo, udlala uphi umculo? Ndidlala i-three step, ndidlale i-afro, ndidlale i-afrotech ne-deep house ke. Ungamcebisa uthini umntu osafuna ungena kule industry naye unqwenela ukuba ngu-DJ? Zeziphi izinto njengoba ke senine-experience nina nidibene nee-challenges eziliqela, ungamcebisa nje uthini njengokumkhuthaza? Bhuti wam, ndingamcebisa ukuthi kwinto ayenzayo aqiniseke, angabamameli abantu abamxelelayo ukuba hayi le nto ayimlungelanga, ayikho rayithi, and angangeni izinto ezininzi ezidibene neepolitics, ubani ubhetele kunobani. Ahlale kule nto ayenzayo, aqhube, abe nokwazi uba perfect. Xa bendizawubuza mntakwethu into yoba injani iCraddock yona, isapoti ningo-DJ, niyasapotana okanye zikhona izinto eziyingxaki ezenzekayo? Zikhona bhuti wam izinto eziyingxaki, kodwa ke siye sikwazi uhlala phantsi sizithethe, sizisombulule. Noko oodJ balapha eCraddock bayasapotana. Xa ikhona umntu owenza i-event siyakwazi ubhukhana sisonke. Ungathi kumntu omamele ngeli xesha ngeyiphi isapoti oyidingayo ngalo mzuzu? Isapoti endiyidingayo bhuti wam kukubhukishwa nokulandelwa kakhulu apha kwi-social media, cause bendike ndahlala ixesha eninzi ndingasadijeyi. So ke ngoku abantu abaninzi baluza i-interest, but ngoku ndibuyile, ndikhona, ndize strong kuyo yonke le nto. So ndicela ulandelwa nobhukishwa, ndicela isapoti enjalo nakubantu apho ndizawuba khona baye bayo-athenda, babone ukuthi ndidijeya kanjani, ndidijeya kamnandi kanjani nomculo endiwudlalayo. And ke into yam endisoloko ndisiza nayo ke kuza nomculo omsha, uyabona, andisoloko ndiphindaphinda umculo. So abantu noko bazawuyela into ebhadlileyo xa beyomamela mna. Alright, uthetha kamandi mntakwethu. Make sithi ke bakhona abantu banomdla bafuna ukusapota but bafuna ukwazi wena namaphupha akho athini ngayo yonke le nto uyenzayo. Ungathini ukubaphendula? Bhuti wam, elam iphupha kuba ngu-DJ omkhulu, and ke ndiyayithanda nale nto ye-event organizing. So ndiyakwazi ukwenza mhlawumbi kubekho i-event, then ndicela nabantu baye xa ndisenza i-event. Umzekelo, last year bendenze i-event, i-birthday celebration. Intle kakhulu into endiyibonileyo phaa bhuti wam, abantu bazile bazosapota. Ndicela nakulo nyaka baqhubekeke baze bazosapota.
Alright. Takwethu siyazi ba ke abantu ke ngoku xa kungoku into yoba ubhenele kwitalente yodwa ithande ukuba nzima kakhulu uba uthi uzawuphila ngetalente because nayo ine season kuba kuhle kuphinde kunqabe ngakumbi ibusiness. Izinto ozenzayo ezinye ezisecaleni mntakwethu ngaphandle koku DJ. Bhuti wam ayikabikho ngoku kodwa ke noko ndaya esikolweni ndayofunda ndayenza i-IT, so ke ndike ndizame nakwezinye iindawo nje kuba ndingafuni uxhomekeka kwinto yo-DJ yodwa as uba usitsho nawe bhuti uba ine-seasons ine-seasons iphinde yayibona iyagexa-gexa. Okay. Abantu ke bakufumana njani kwi-social media platforms? Okay bhuti wam, and i-email softyrockstar72@gmail.com, then ndifumaneke kuFacebook uLikhakha Softy Class, ndiphinde ndifumaneke nakuTwitter uSofty @softypntr, then inamba yam kuWhatsApp ndiyafumaneka, inamba ihamba ngokuthi 075 216 75 75. Ndicela uyiphina msasazi, ithi 075 216 75 75. Right. Takwethu phambi koba ke siyivale bakhona abantu ofuna ukubabulela ekudala bexhasa behamba nawe kule ndlela inzima kangaka. Bakhona bhuti wam, ndifuna ubulela uMthizi, uLucky, uDJ Road, uDJ Siya noDJ Mlu endingababizanga nabo ndiyababulela bhuti wam, sibambisene kule ndlela sisonke. Ndiyabulela kakhulu kubo, ndiyibulise ke ndibulele nakumama wam ondizalayo cause naye uyandisapota kuyo yonke le nto, akandiyekeli nje. Unozala akakhali xa ubuya ngo-2 ekuseni. Yho, uyakhala kodwa ke uyayibona noko imizamo uba okay iyahlangana yonke into, but ke ukukhala uyakhala, but hayi uyandisapota, ndivuya kakhulu uyandisapota bhuti wam. Right, nkosi kakhulu sinqole kamandi ke Softy the Rockstar, siyabulela ngexesha lakho. Nathi siVukani FM sikunqonelela ke impumelelo kwimizamo yakho apha kule mpelaveki sabe sidlala imix yakho pa Friday mntakwethu. We can't wait uva umculo wakho. Inkosi kakhulu ngexesha lakho. Inkosi msasazi. Alright, phulaphula benguye ke uSofty the Rockstar, DJ onesakhono esihle kakhulu ke waseCraddock. Mase ku double play yokugqibela, then ke sithi chuncebe itopic elight yazi ba sibuzile mphulaphuli niyambuza na apho